Et bonsoir à tous, j'ai trouvé une personne à côté des gamelles à chat, enfin, je ne sais pas si c'est lui, écoutez la conversation. Vous venez toujours ici? Non, c'est Hein? juste depuis hier. Hier? Pourquoi faire? Bah, en fait, ma copine elle est en stage, donc Ah, j'attends juste. comme on retrouve la gamelle, à chaque fois on retrouve la gamelle. Ah non, non, moi je touche pas à ça. Moi, Ah, je dis pas que c'est vous, mais. Et là, j'ai vu rouge de loin, j'ai dit je veux venir. Oui. Et à chaque fois on retrouve le bol orange Ouais. sur l'autre. Donc ça empêche le chat de manger. Ouais, non, ça C'est se fait con, pas. quoi. Non, Ah non, c'est débile. Bah Franchement, oui. c'est débile. Donc ça va. Ben, bonne journée. Merci, vous Au aussi, revoir. monsieur, au revoir.